Hello, nabonun, Paul Kuki Vlog Channel in nabonun kahin lemkit in ahi. Tunia hi ina kihoukhom diu chu ahile, Langkai Ngungi lampi lang tulai hung, WhatsApp dungin jong ahung viral mama jengin na. Nahon jong na, amu jong mu natiuvin, amu lou jong naum diu hin. Screen a hin neokhat khat kahin koi ding ahin, lampi hong hi ve leu chun, lampi hong hi laiset tahtah laiset u hitan, amaho lunggel hi, amaho hin hoitah a, Kukite hi hoitah in bolchah mong mong ding ati a hi hoitah a kigo jou sang um hitauvin tin, hiche a lampi ho hi, eiban tinpeh uva, eiban suhsetpeh u hitan na. Suhset ti chu tin ho chu ihi teng le, ipi ham go ho, ahilou le thing ho kijam jin. Tua chu thing kijam talou hin. Thing kijam talou a, hoitah a leiset hi alaiset uva, leiset jong ho, gari lut theilou ni mong mong a abol u hitan. Ama Kukite kagamsung un hung lut da tauvin, kagamsung hung ho da tauvin, tina hi asei u te. Amaho hin, gal hi, amaho hin bol teitei dinga hi, hoi nasa diuva, go, ti jong hi mu thei, mu cheh thei ahi chun, kadam mipite ho koi, tute di hin koima, ache su, ache le, ahilou le, avah le um pou tin jo teng le, boina asan a hin tu kha ding u hiuvin ahi chun, chola chun kiveng them u tin, chola kona chun, hoiten kiveng them u te ti chu, hiche video mangcha kahin seinom ahin tin, chuban le, Meitei news khat a chun asei kit na chun, lai lampi ana ting uva chomkhat a video ang kana upload sa hitan na, video ka upload na chun, ai thusei pa chu sei dan chun, Tiger hin ka haosapu phone bol in, ka haosapu phone bol na bal tabang ma hin ni khat lou a le, na kho kon hal di hu ti gei, chana Meitei news a hung hita aphun u hiuvin na. Meitei te news te chun henge, eiho a di chu ipi thupha aphun lou diu chu hetsa ahin. Jong ibol lou khat jong chu abol e ti chu ahin phun diu chu hetsa ahin. Chu chu, eihon ibol lou khat jong chu, mi Ukek ni ho te, Milong ho te, mi thi khat khat chet hiuvin na. Ajou sei, jou jong asei ngam u, thi diu jong ajou asei ngam nalai u amaho hin. Hiche a hi, ahilou lou pou a hi, ilot le uva, ahilou lou pou a hi, isei le uva. Hiche a hi, aseina hi hoiten, jo le video chu achaina a, Meitei Power News a aseina chu, chu khan koi tho tho ding ahin mu a, chu chu ga i khat ka chu, ga na het them them nu ma ga le dong katin ga het tha sa nge tia chu, chomlam kim ta kan le do hin. Alai, tua hung hi, Milong ho to hi, i hung kidin, hung kidin tia mai thei u hitan na. Imasang di sei thei i pon. Ajeh chu, itobang thil hung lhung di ham, itobang hung i khat di ham, ti ho chu koima chan kisei thei talou hin ajeh chun. Chule vale hi, ahi thei lou tute di hin koima chan hung bol da ti diu tiuvin, akhoh tenten ahilou le, i khat tenten ho chun, mun chom langa i pet thei u lang pet go tiuvin, la lampi khel khel kho ho po tin, jo tin, vangsetna, hamsetna khan, in to kha le, jo tin le, nam mipi te a dinga, boina sangtah hung hi ti chuban le, amaho chu kichat man ahilou le, amaho chu, iti jat man a kisei hi pon na, ajeh chu mihem chu koima cha, aneo pen a kona alen chan gei jong koima cha jong, gal le tol hi kidei hi koima cha umlou hin. Ei jeng ta jong gal le tol kidei lou hin. Mihem hung chon val teng le chu, ipi dinga ei jong kitim tim di ham, nikhat ni le, kipo keh tho tho di hin chu chu, amaho bol thei chan hung bol uvin tin, eihon jong bol thei chan bol uvin tiuvin, hoiten kisakhol sa mu tiuvin, akingap chat na nau le eihon, koima cha kiti jal di lou hin, amahon bu ne uva le eihon bu ne tho uvin, amahon mi tha thei u le eihon jong tha thei u, mi amahon lampi atin thei u le eihon jong lampi tin thei u hin. Tua, eihon lampi itin theina chang ho, eihon hoiten lampi tin leu hin ipi hoilai amahon anel a cha kila di diu ham na. Chalang pang chu, lungneo di imacha umpoi. Tua video kaga bol doh thei, kaga sei doh thei chu chan chu hin tin, video hi na ve le, na ve lang Meitei pao a kisei pen na ve min lang, chuteng le nahon na hethem soh kei diu thei jong le. Abul a pat a top chan a ina vetpi ho jouse chunga kipa thu vel vel in kahin sei in ahi. Ahijongle nabon a nadam seu tiuvin, phat kit a video kimu taute o. ꯀꯨꯀꯤꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯆꯠꯊꯔꯤꯕ ꯈꯣꯡꯖꯪ ꯍꯟꯗꯣꯛꯍꯟꯅꯕ ꯂꯩꯉꯥꯛꯅ Foothills Naga Coordinating Committee, FNCCꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯧꯈꯤꯕ ꯑꯗꯨ FNCCꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗꯒꯤ ꯆꯠꯂꯣꯏꯗꯧꯔꯤ꯫ ꯂꯩꯉꯥꯛꯀꯁꯨ ꯆꯠꯅꯔꯤꯕ ꯀꯨꯀꯤ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏ ꯄꯥꯏꯕ ꯂꯨꯞ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ KNFPꯒꯤ ꯀꯥꯗꯔꯁꯤꯡꯅ ꯀꯥꯡꯄꯣꯛꯄꯤ ꯗꯤꯁꯇ꯭ꯔꯤꯛꯀꯤ ꯏꯔꯦꯡ ꯅꯥꯒꯥ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯄꯣꯠꯆꯩ ꯀꯌꯥ ꯊꯨꯒꯥꯏꯔꯝꯕꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯦꯃꯣꯔꯤꯌꯦꯜ ꯁ꯭ꯇꯣꯟꯗ ꯀꯨꯀꯤ ꯂꯦꯟ ꯊꯥꯔꯝꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯆꯦꯌꯔꯃꯦꯟꯗ KNFPꯒꯤ ꯂꯨꯆꯤꯡꯕ ꯇꯥꯏꯒꯔꯅ ꯐꯣꯟ ꯇꯧꯔꯛꯇꯨꯅ ꯍꯥꯠꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯤꯍꯜꯂꯛꯄꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯅ ꯄꯥꯏꯕ ꯂꯥꯟꯃꯤ 30 ꯔꯣꯝ ꯊꯥꯔꯛꯑꯝꯕꯒꯤ ꯃꯥꯌꯣꯛꯇ Joint Tribe Council ꯑꯃꯗꯤ Foothills Naga Coordinating Committeeꯅ ꯀꯨꯀꯤꯁꯤꯡꯕꯨ Foothills Nagaꯒꯤ ꯑꯦꯔꯤꯌꯥꯗ ꯆꯪꯕꯗ ꯑꯊꯤꯡꯕ ꯊꯝꯂꯛꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯇꯝ ꯀꯛꯇꯕ ꯈꯣꯡꯖꯪ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯀꯨꯀꯤ ꯐꯨꯔꯨꯞꯀꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯆꯨꯔꯆꯥꯟꯄꯨꯔ ꯑꯃꯗꯤ ꯀꯥꯡꯄꯣꯛꯄꯤ ꯆꯠꯄ ꯌꯥꯗꯅ ꯂꯥꯛꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯤꯕ ꯈꯣꯡꯖꯪ ꯍꯟꯗꯣꯛꯅꯕ ꯂꯩꯉꯥꯛꯅ ꯉꯁꯤ ꯑꯌꯨꯛ ꯄꯨꯡ 11ꯗ FNCCꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯆꯦꯄꯥꯎ ꯄꯤꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ FNCCꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗꯒꯤ ꯍꯧꯈꯤꯕ ꯀꯨꯝꯖꯥ 2025ꯒꯤ ꯑꯣꯒꯁ 8ꯗ ꯂꯩꯉꯥꯛꯀ ꯌꯥꯅꯈꯤꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯊꯕꯛꯇ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯇꯕ ꯑꯃꯗꯤ KNFPꯒꯤ ꯀꯃꯥꯟꯗꯔ ꯇꯥꯏꯒꯔꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯑꯦꯛꯁꯟ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯧꯗꯕ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯂꯩꯉꯥꯛꯀ ꯎꯅꯗꯅꯕ ꯐꯤꯔꯦꯞ ꯑꯁꯤ ꯂꯧꯔꯛꯄꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ FNCCꯒꯤ ꯆꯦꯔꯣꯜ ꯑꯃꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤ꯫